Nijang Caribbean Soching Havar Caparlo, Umdab LP School DMC Hinpen, Patri Ponsi, Lokachalia Hin, Cherok Tokamai, Kangnipon. Kidamtang ningkan suri hinira inkoresia ningkan pen thanbang Sanju Rai Umdab LP School along loke than kememe lapen kangri kangkrang pen school ka chiwang anuna phan kangton pen chengnok pinang an kichok che kidoko ga jok hamren kese head branch president Timothy Rongpi lapen jirja Rongpi pen patil biwansi pinang an tarli pen alangli Sanju Rai phan dak pen phrungsi pini puthor jonason ingtia phan pini dagasai pachuklem pa mejia phan pini DMC hin pen howang thotekang lapen bangso school along jonason ingti unan pen bori pon paputa lamchok chichak tekang hamren pen bidaram ingleng Karbi Daily News Karbi ang long arlos tame lasom katura school lo kethan the alapen ke kaprek ahin akisung labangso kepa jog je phan osomaro tum koson se lo ke thek nahi ma pula bangso kadu ko cherap chetu pen labangso awareness program non ke bangjiar ni pen anso se osomaro tum lo ke pathek je phan labangso kachethan chimum je phan sini letum wangiklo lapen pini arwe kejang hud ansdami kadu ko be api apotum nang chetong dun lapen rongsor kadu ko na chetong dun mai si bahari isi ningkang sam lapen ke ako block stop tum dun stame ladak nang kachetu dun bange lage ke mesen ang theklo lasinon ke bang journey stame west Karbi long atok anu ke do high school long stame ladak department mate समग्र शिक्षा अभियान हिन बेसिदमे निलेतुम सिदमे टोरिंग प्रोग्राम क्लेमिक पो लापेन के लासन अवेयरनेस प्रोग्राम बे क्लेम दामि पो जाते अनुत्तिन समरस्तमे लोथेक एटपेन आमि थांगा जाकों कचार जाब जेफान आमि थांगा किंग कचार जाब थे जेफान लापेन के तेबक तेरे लोकचारली अविते इसी विदाउट एजुकेशन इज लाइक ए ब्लाइंड मैन पुल अप अंसो अलम थे एलेतुम रोंग असोर अलोंग सता के थानपन पामीजी लापेन लोचारली अवेलो पुरंग थे कटिकुकलो lapen longri longpat hem rit lapen ke methang jongjung karjap je phanta ajakong awi pula bangso awareness ki people ni phane tum wangpen dak che than chimum lo lapen ke umdap LP school an akisung nei bangke lahla da dak lul than thedet puisia complain ke wangta do lasin tum chu pinia aprang setame wangiklo lapen authority pen da chingwai pen tum pini la bangso program ta claimiklo lapen ke katuk bela dak nang che todon pen chun phun ke theklong bangke labangke isi lokacharli akke nang sot po alam thena ka chetu dun poning garong dak bangke la sanjurai aprang dak headmaster pang lo thanon pila bangke new sang pen kajilon pen limiting duk piglo asinon niliphan bang so school long la umda bel pi school long niliphan la sartuma apunang pek pen sar pudeng dak pen bangke nili bangke chikrem pami po bosin nang timang nata nang chagama lapen amo head sitamene di cheklon nili josi apu chiklem pami oni de pote nili metang pen masini di apu pen chububi lalu he July pen ala bang so sekolah puthak sonjurai aputhak bangke retain ta already 2 times itum batahini pialo retain ta same alang ni fan koson ko anang deng tong done bangke kladak pachin dalang kladak pan chin dun ke sonjurai fan man non amat bangke alang ni fan salary bangke blank check te dak pen transfer la pen alang li fan terminal di puang deng bangke chingwai chingsai bom mala alang si dolang pusin li arji dun long si ke bang ilang la skulong pamese nang yi pulote ladak bangke dak SMC pen dang logrong asor da cherap dunang po la pen la solong bangke ladak education department pen jitu kelang nai ka visit nang ye tumle punon ladak asai ka chiklema bang aprang ko ma chiklem la pen pisik chen nang po la pen adun so bangke la pulo Karbi long Autonomous Council tumbang England nong chet lo. The nili tum ke July pen silang so school problem ke retain ke pilo. Sa non langan pini Oktoberan non second week kili ansi labang so tadak teacher ki minang pula. La si 4G ka non 5G tak upgrade nang po porlo. La so si 2G pen si Karbi long Autonomous Council tum kam claim bom lang pulo te ko an ma kili na dim ke lele lo la si Karbi long Autonomous Council so mangta chi upgrade nang po 4G ana ba. Lahila nili tu pen pui bangke.